En de mist leit as in skyld. Oer de sinne dy't net skynt en de ierde net mear fynt. Stiest yn 'e mist en do sjochst rûn. Do hast de leafde noch net fûn. Watsto sikest is hjir net mear en toch bist hjir eltse kear. Mar der is in trein, dy giet hjir wei nei Ljouwert, Snits, miskien Berlijn. Yn trein. De kâlde klaai kleeft oan dyn skuon. It paad watst giest is al berûn. Eltse dei in nije dei en foardatst witst is it foarby. Dus nim dy trein, dy giet hjir wei nei Ljouwert, Snits, miskien Berlijn. Yn trein. En yn de fierte dy'tsto sjochst, witsto miskien wol watsto wolst. Dus lok dyn fuotten út de klaai. Do moatst hjir wei. Do moatst hjir wei. Dus nim dy trein, dy giet hjir wei nei Ljouwert, Snits, miskien Berlijn. Yn trein. Miskien komst oait werom en fynst my hjir noch krekt sa datst my achterlitst. Yn trein. Do hâldst fan blommen, jurkjes, klontsjes. In glês sjampanje yn dyn hân. Do hâldst fan sinne, see en strân. Sinne, see en strân. Do hast niks op mei losers. Do rinst net, mar do dûnsest. En dyn gelok is sa gewoan. Sa gewoan. Ik bin oars. Sa hiel oars. En bist ûngelokkich en do witst net wat te dwaan. Fanke, kom by my, want dêr wit ik alles fan. Lit elts nie dy allinne en do witst net wat it is. Fanke, kom by my, want ik, ik wit wat it is. Do bist gelokkich en do lakest. Want eltsenien libbet like lang. Do bist foar de dea net bang. Nee, net bang. Hast alle tiid fan de wrâld en do lakest wurdst nea âlder. De tiid dy glidet by dy lâns, by dy lâns. En ik bin oars. Sa heel oars. Bist ûngelokkich en do witst net wat te dwaan. Pak ik kom by my, want dêr wit ik alles fan. Lit elts my dy allinne en do witst net wat it is. Pak ik kom by my, want ik, ik wit wat it is. Ik wit wat it is. Yeah. Pak wat it is. Pak wat it is. Ja, ja. Jurkje, neffens my. En as it goed is, moat er no omboud wurde. Dus eh, dat jout my dan de gelegenheid, as it in bytsje meisit, om koart even te praten mei Wim Douma. Dy eh, giet no daliks, as it goed is, achter de fleugels sitten. As er him net... ja, Wim. Eh, goeie. Goeie. Sis, eh, fertel efkes koart oer eh, hoe't dizze band Wim Douma en de Welpen ûntstien is. Ja, min te sizzen. Eigentlik is dat wat tafallich. Ik hie eh, nou, eigentlik al aardich wat nûmers en dêr woe ik wat mei dwaan. En eh, ik begûn ris in kear mei Wessel te spyljen en dy spile ris op dy nûmers yn en letter fuort. En ik tocht, ferrek, dit is in stik frisser en knapper dan ik dat sels kinne koe. En dat is tink ik it foardiel fan de jeugd, wêr ik eh, Fynst my echt âlder? No, ik woe dy krekt freegje, hoe is it om dat as wat âldere muzikant mei sok jong folk te spyljen? Hearlik. Ja? Ja, se binne fleurich, se binne optimistysk, it binne ferrekte goede muzikanten. Dat hear ik. En dat giet eigentlik sa maklik. En dy frisheid, in bytsje dat maklike, dat rakkest maklik kwyt. En dat bringe dizze minsken by my yn. En dat spilet, ja, hearlik. Ik fyn it geweldich. Jim hawwe ek net, sis mar, muoite om muzikaal op ien lijn te kommen of sa? Jim, jim, Nee, ik tink dat foar miskien âldere muzikanten dêr wat fêster yn sitte. Mar dizze welpen, soe mar sizze, dy bringe seker hun eigen ynfloed yn. Hè, mar se kinne goed skeakelje, fyn ik. Ja. Do neamdest him al even, it is fansels bysûnder dat Wessel derby is. Teminsten, dat fyn ik dan hiel bysûnder. De lêste kear dat ik him seach, dat is ek al wer even lyn. Soan fan, hy moat omke tsjin dy sizze. Ja, dochst dat wolris, Wessel? Altyd. Soan fan dyn broer Theo, dy't alwer 5,5 jier lyn ja, jong stoarn is. Dat is, nim ik oan, bysûnder dat Datst mei no mei him spilest. Ja, ik tink dat it oan ien kant is dat ik it fijn fyn om dat te dwaan, ek yn syn gedachte. Hè. Oars hie er it sels dien, sil ik mar sizze. Tagelyk moat ik ek fan Wessel sizze, dy nimt 100% sichsels mei en dy jout just in bytsje dy ekstra swing en drive dy't ik sykje. En we meie net ferjitte dat dizze jonge sels ek al hiel knap skriuwt. Oké. Miskien wol better as my. Ik fyn it eigentlik ferfelend. Ferskes skriuwt bedoel? Ja, serieus. Stiet der ek wat fan op in moaie dei? Nou, mei syn twaen ha se it Nederlânsk ferske oer de Albert Heijn skreaun natuerlik. Mar der sit in protte oars oan te kommen. Oké, bin hiel benijd. Ja, mar as it Frysk wurdt, dat wit ik net. Dy jonges sille Europa wol yn wolle. Ja. Oké, no dan hâld ik dy deroan. As dat Frysk wurdt, dan moat jim hjir wer komme. Sis, miskien in wat frjemde fraach, mar do sitst natuerlik ek noch yn Oremus, yn it trio Oremus. Wat wolst mei dizze band? Wat binne de ambysjes? Nou, je hoege net safolle ambysjes te hawwen. Wat we no eigentlik ha, is dat ik nou, minsken ken om my hinne ha, dy't maklik ynspringe en meispylje. Dus ik kin mei myn ferskes yn feite allinnich spylje. Dat is op sich gjin probleem. We kinne prima mei drie Oremus derop út. En dus we hawwe yniens hiel folle mooglikheden. En ik hoopje eigentlik dat ik, ik ha ek wol wat, miskien noch wol wat dingen dy't ik graach wer opnim. Mar ik fyn it hearlik om mei jonge minsken en ek wikseljende minsken dingen te meitsjen. Dan moatte se noch ris in kear sûnder my, mar... No, dat sil fêst ek wolris in kear slagje, toch? Wim, gean sitten achter de piano, want ik bin benijd nei de trije folgjende nûmers dy't der noch oan stean te kommen. No bin ik even kwyt. Fûgels op it dak wie it leau ik, hè? Ja. Hjir is Wim Douma en de Welpen live yn Froskepôle en it nûmer wat se no dogge is Fûgels op it dak. Nachts hear ik fûgels op myn dak. Wurdleaze stimmen prate sacht. En soms dan bin ik bliid dat ik se hear. myn eigen wurden net mear ken. Nachts komme dreamen ticht by my. De dei giet snel en de nacht wol net foarby. En noch altyd komsto by my yn myn sliep. Mar kin net sliepe, dus dan tel ik eindeloas skiep. En ik wol dreame fan de nacht. Fan ademloaze stilte en allinnich it hert dat slacht. In ademloaze nacht. Mei dy. Mei ús wie it moai, it hiele skoft. Rein falt noait út in helder blauwe loft. En toch ineens wie alles wiet. Toen it earste wolkje oan de himel stie. Fertrouwen fleant soms mei de wyn. De loft hing ineens dik tusken ús yn. En in hiele wierheid is ineens net wier. En wat earst noch koe, dat is ineens te fier. En ik wol dreame fan de nacht. Fan ademloaze stilte en allinnich it hert dat slacht. In ademloaze nacht. Mei dy. De sin en waarmte fan de dei en al de earms wêr't ik yn lei, meitsje de nacht net minder koart. En as ik by dy wei bin, it libben miskien net mear oan kin, wol net sizze dat ik net fan dy hâld. Nachts hear ik fûgels op myn dak. Wurdeloaze stimmen prate sacht. En soms dan bin ik bliid dat ik se hear. Dat ik myn eigen wurden net mear ken. Fûgels op it dak. Prachtich moai. Eh, ik kom der wer even tusken, want wy krije noch wer in changemint natuerlik. Eh, Wim dy moat de gitaar omhingje, wer op moai plak stean gean en de mikrofoan wer meikrije. Dat wurdt allegear even regele. En dan moat ik soksoarte dingen folkletse. Dêr bin ik eigentlik hielendal net goed yn. En dan begjinne der thús in hiele protte minsken te laitsjen, wit ik wol. Dus fan Mar hy stiet der ek al wer hast klear foar. En dan, dan eh, Wessel ik in eh, oare gitaar omhinget, tink ik. Of, oh nee, dat docht er net. Of wol? Nee, oké. Dat hoecht net. No, moai. Dan eh, is it hast safier, tink ik, dat we mei de lêste beide nûmers kinne. En de earste dêrfan hat de titel Fuort. Oh ja, sorry, no moat ik. Ja, no, fuort. Ik wol fuort fan alles, soargen en fertriet. Ik sang de lêste wurden, mar net ien dy't se ferstiet. Sinneskyn liket lang ferlyn. Ik wol net langer tinke oan dat wat my benaut. De frijheid dy't we hienen liket sa fertroud. Bin net bliid. wat wy hienen. Mar wie it goed of wie it fout? En sille we sizze dat it oer is, dat it net mear jout? Sille we laitsje om ús soarch, laitsje om fergif? Yn 'e wurden fan 'e minsken doe't de sinne der eventsjes net wie. Der eventsjes net wie. Ik wol dy wer sjen laitsjen, in twinkel yn dyn each. De touwen losser meitsje en it libben minder dreech. En miskien is dan allegear dien. Mar wie it goed of wie it fout? En sille we sizze dat it oer is, dat it net mear jout? Sille we laitsje om ús soargen, laitsje om fergif? Yn 'e wurden fan 'e minsken doe't de sinne der eventsjes net wie. Eventsjes net wie. Eventsjes net wie. Normaalwei sis ik niks tusken de nummers yn. Mar it folgjende ferske giet oer it aldertreurichste lot fan de man dy't eigenlik mei Beitske gean woe, mar dat is noait wat wurden. Bliksem Beitske, dat is lang lyn. Ik wol dy altyd freegje, hoe is dat destiids gien? Want wat wiesto moai, ik tocht allinnich mar oan dy. Ik koe de hiele dei wol nei dat moaie liif fan dy sjen. En ik gong mei dy, soms, soms tute ik dy gau. Dan seachst my spitich oan en do seist, ik bin net dat soart frou. Dus ik hold my yn, ik tocht allinnich oan dyn mem. En doarste net mear nei dat moaie liif fan dy te sjen. Do woest net langer, net langer mear mei my. Ik wie fierste maklik en seker fierste frij. Do woest mei Jelle, dat wie mear dyn styl. Mar eltsenien dy wie dy Jelle, dy is bottergeil. Ik hâld dy fan damjen, we dammen in hiele soad. Koest fan my net winne, leist dyn fuotten op myn skoat. Ik raak yn 'e war, do woest it altyd wer fan my. En do moast laitsje, seist foar my bist gjin partij. Ah, en ik wit noch goed, we leinen op it strân. Ik naam dyn hân en wy stoungen yn 'e brân. Ik seach it oan dy, wy stoungen beide yn 'e brân. Mar ik tocht oan dyn mem en sei, wy brûke ús ferstân. Dus wêrom Jelle, wêrom tocht dy fint? Jelle gong mei eltse frou, se stonnen yn 'e rij. Dus wêrom Jelle, wêrom tocht dy fint? Want eltsenien dy wie dy Jelle, dy is bottergeil. Jelle. Je bent troud. Tjoe. En, en docht er noch. Ja, hy is dokter. Gynaekoloog. Nee, húsarts.